Aijjar baiththá video ibá fúni baade fottí zone share goríyo. UN ottú ekkán zoruri elannama nelai diyé dahá zar, 2026 or mazé hondin hondin UN office bon tákibo, holiday foijjé de hínor mazé. 17 tarík February bondó tákibo. 18 tarík February bondó tákibo, mani solodde mac ibát mazé diya. Erfore aiyóre Idor cútki dibo duwa, ruzar Idor mazé. Héçe 20 tarík March macor bondó asé. Buijjó niya? Te abar cóni roibar foijjé duwa, hétolla bóli óre zaiyóre amattá 22 tarík, 23 tarík March foijjonto bon tákibo. Buijjó né? Tóile 24 tarík kúlibo diri March macor. Abar Malaysian National Day asé duwa, mane 31 tarík August or mazé bon tákibo, cómbare foijjé. Iín kiyal raká foribó ya. Kiyólla, tuñí zodi se hédin UN card or date mori giyé hoilé UN ozor hoddé óile aza gañri bára gún sún zaiboi. Buijjó niya? Ham guli zaiboi, bout dhoilla zamela asé. Tóile din iín kiyal rakíyo. Yar baade ere zibá Hindu dórmo asé uá, Dibaboli, Dibabolir mazé bon tákibo. Híba ho tarík bon tákibo de, dóre lamar mazé asé ya. Dekí faron de tuáñra, híba tákibo de November or 9 tarík ya, Dibaboli bondó tákibo. Holiday. Christmas foijjé duwa, Christmas 25 tarík December or mazé bondó tákibo. Iín mani 2026 or bondó ya. Buijjó né? Iín gom gorí kiyal raikko, faile video save gorí raikko. Tóile iín óiye de 2026 or ki bare ki bare, ho tarík ya hon macor bondó tákibo de UN office, iín ekbar agottú zanai di félai diya. Ar ekkán hotá, añáttun, zedún UN card no fa, bidec zaibolla sór manúic, itarálla ekkán advice dito mone hoór, itaráre ekkán mocuwara dito mone hoór. Bout ki thárar de aijjó foijjonto UN or mazé dorhás foóñsaile UN e gosé buli thárer. UN or mazé email foóñsaile UN e gosé buli thárer. Hín kessú no fare ehón. UN e dorhás ó no gosé, email ó no gosé. UN e honó face ó no gosé ehón. Age website banaibar age, website nelai dibar age, olfo solfo maincór dorhás hagos loiyóre ham óito, dorhás gosíto, héntu saiyóre maincóre card dito. Ehón hín totally UN or mazé bondó, mana. Honóggua maincé tuáñttú zodi face lekí di, tuáñre añáre 200 tiañ do, 100 tiañ do, 300 tiañ do, hoddé óile honikore no diba, face yián ham no óibo. Email mari diman hoddé óile no diba, email ó ham no óibo. Ar yar baade honike zodi se añáre tiañ do, añí tuáñr ham gorí diyum, yían no óibo. Ehón ziín óibo hín UN or website ottún tuñí zettarán gorí fariba, hettarán UN or website ottún online register gorí fariba de, mane doftar hodiba gorí fariba de. Hín ebbar tú dibar no fare. Buzí faijjó né? Bout ki hobo, bidecolla ekkán dorhás mar, añáre 100 tiañ de, 200 tiañ de. Totally no diba, hín honó ham no óibo. Tuáñre bidec loi za foredde óile UN e fúñzi óre dhaki óre interview goríbo. Tuñí zodi se bidec loi za de híbar mazé goilló hoddé óile. Buijjó niya? UN or ehón elan endilla. Honike zodi se hoó, añáre ettán email mar, email marile tui bidec zai faribi, no de hotá hín. Totally misá hotá. Tetalla hoidde ziín goríba hín website ottu goríba, totally free, website ibá nize goríba, ar zonottú cíkiba. Añí héndilla bout video banai, ide asé video ttu saiyóre goríba, oinno zone video banai hín ttu sai goríba nize baze. Honikore tiañ diya no foribo, face ó mara no foribo, dorhás ó mara no foribo, email ó foóñsa no foribo, kessú foóñsa no foribo, hín seko no gore, hínle honó ham ó no óibo. Buijjó niya? Honikottu ekkán dorhás lekiba, 100 tiañ, 50 tiañ diyóre yián email mariba, ebbere useless, honó ham nai. Buijjó niya? Hín honikor biccác no goijjó. UN or mazé dorhás, face, hagos, kessú no foóñsaiyo, ziín gorí fariba, ziín fare hín website ot di raikké, no fariba de hín ekkán oddonti nai. Buijjó niya? Acá gorí de buzí faijjí, onora dukkór tiañ, hostor tiañ borbad no diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.